Mano kito, Pan? Mancing. Jangan belari-belari, Pan. Mancing. Eh, eh, mancing, Pan. Dapat dak tadi? Dapat iwak apo? Iwak apo? Pan, kata-kata hari ini. Eh. Ah, iya. Kapan lagi mancing? Dek, yuk, dek. Pan, kata-kata hari ini. Mano iwaknyo? Mano? Hah? Wah, itu iwak itu, dek, sapo? Sapu-sapu. Sapu, guys, mati, guys. Yang dapetan kau mano? Mano? Wah, jempol. Alangkah besaknyo. Wih, besak nian ini. Belum 60 kilo ini. Tidak. Nak mancing, Bang. Nak mancing. Mano pancing? Ini tali apa, Pan? Pur, pur, pur. Depan situ. Pan pisang, Pan. Ini nak pisang, Pan. Bapak kau licin situ. Man, jangan busung-busung situ, oi. Nyari entung. Hah? Mati dia entung. Mana? Mana? Iya. Mana? Iya. Jangan patah tuh. Nah. Mana entung? Patah ke? Nyampe sudah lah. Dak usah lah. Mana ini lah? Ini. Ate ah, bukan. Bukan. Bukan kan? Bye, Dek. Balik, eh. Balik, eh, tak takut lagi. Nah, nah, kau boleh buat apa, nah? Nah, kau boleh buat. Dek. Mana? Hah? Geleng-geleng mano? Aku tidak mancing. Udah, guys. Dadah, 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 dadah. Apa nih? Wah, ini Bu Desro.